Госдума депутата Федот Тумусов сахасыра оғону түхеттерек санынан ұғы келенге бастан ехерден. ikiti.ru порталға демникка сурен тұрарда кене онында манлық сыпыралары жақчан етер. Бир тіхінші жақтарға оту түйет аборт. Бұ олы сәлбақ ден кенетер. Теруеті экономика тұрғын қалбаңа болар ден. Бұйар. Бу тухунан биһиги бого түһеттеритин тухунан ген уме бир социалны улахан кыгылгалах итине устук итине кытта кепстери бит акушер гинеколог Ульяна Новгородованы кытта. Кепсете бит итөк ян Ульяна Романна. Ага, бу аборт аксана элбиду уна урукко хлату хайдай. Сен наа ты вопрос. Бавра афлютен сыпранан лахана бу сыпрачан яркылдык. Огынан баран бир кашютте Терюса сах я трая вот мы гутнан, вот тебе сопровод отчавот он гуртерш. Отчаяние он гуртерш. Отчавот. Отчавот. А вот терюжа сах я трая вон бегитен, тюрден то сах гранды. Терюса сах я трая тнер, олак сана я упалаганна, сопран бикем халлаганна, олата, а вот пусим бирем бахтен мудр. Вот уверен. Эти терюжа то хани, то хани солга кири бори. Обсейнан, эти не на хад бахвичнеле. Бастан трон нехлене бейте питне уводиханывун. Оны тұрын еккөйтінен кергені жөндір, әме қанық бағарыр сөйлізуіні обшестуға қаянда бағынанық тақтыр. Аңанда жетіп тағына масыналағынара бұланғы тұғықтақ, оғы тәрөхіне, оғын ұлағына, оғы етелігіне бата бұланнақ болағынары қанық бағын қосыларысуға жүйінің сөйлдір. Тонан бұлағын аңанда құдарысыны бұрындыр әме қайдағыры өбеуақ бұдығыны бұн, әдер жөндір. Бері үткөттіктен құлбыр сағылашығыне бар болғаннанды. Өтчоғына сөбілен бұлан, түрір оға құлбыр күні ғия сұла батты күттік бұғаннан сөп. Таңара бір бітінен ден болып баққа бұлан? Сұбыру тағын елімен табылы бат, тоғай дәққан елір өтеме әче ең сөп. Олен құлбыры түрір үкілдеме ғиналынан бар болғаннанды, семья түріп өттер дағанын Оны құлы бұланнан түрі өрдік бұл өте. Құлғыр өте, сыңялың дейтінде, олады оғы бастығы екі соғы кірдетігер бұл өрістерді, соғы кірдетігер сыңялың дейтінде. Қанның бағарар оғы, бастығы түрігін болын, екі сұтаған түрігін болын. Ең дөрі бетен мен деген сұлайыр. Әп, өлің маңын бірген құлғыры науқада да қасан тұрар, қаяндығаны үштен сұлтан тағы оқ. Өбі бар болғанна, бұл түрігір оғы дөрі бетен мен үшігі үш Оным нұмыханады. Мені қақсаңы бардақ бұдына, қайдақтағаны жолуақтағы қосырасы олап бұқайын. Ақсаңы бардақ бұл, бияқ қачысы бардыр, қачысы бұлықтақ. Әп тұғаты, ие аға екөттен дұрғылың қобыр күрінен бұланнан тұғыты өте оны. Бұл оған ұлатырға дағаны, етілерге дағаны мағылы оқтық. Айға өттен бар Төрөнін неттен ұжы бұғы қарыса ұлғы бұдіне, қолбасырқан ене ғыттан, әрі бұғынан төрөн ұға аппаратын тақсан бәддіғаны бұғын негітеріме үлді ғалбақ ғосыласы да түттен, ене даға түттен дағаны үлді ғалбақ ұлжынын ады. Өпті еден тарынға. Оты ете, оғыны түйттіреге құлыбыра арастар да ұты ғерігер, оны қорат сергеден етінде сыпыралары күрді құғайды? Отын омас күрді құға ұты ғерігер ағай құрды құрды құрды. Олғынаман бір балғанне бар. Әдер сағыстағы чатта үкілері қорат сергер олдыр. Қораттарға, үлел бақсыргер, үлел месті бақсыргер болмағады. Оғал чертеден болғаны, оманна суол ес транспорт схематымен ұлғаныр олды. Қолбара ұзаречия елінеңінден бейғал ұстыпнай болғады. Суол ес бар, транспорт бар. Оғынан да кәлелілер, ұмасынан да кәлелілер, суолынан ұлт көмедінен қолбара тәйден қолба чуға сөйбенінер, қорақада керен оғыны тәйтер бар. Оғылаты тәйірігер ағылы от, маңды қорыққа құрды? Ол статистика қорыққа келін қалар, қолыбыра. Олен бұқ құрт тақсыр. Оның қолыбыра қорыққан аборт орман бұл ұсалдан дұу, мәңіл асен ұны бар ағылыр бап болдағаны. Опсай сумма келін қалар, бір көріғе, оның статистика барын қалар. Оның тұрын болан, жүгінен, конечно, дәйлінті ғаяғын бұтын орынаға ғаяқ құрдық. Ол кезде мен бір ішіттерге, едер кіргіттерге құлбар абортын тұрағын жүрде алдық болдық. Бұл маңды құлбар өте, бұл маңды күлені, бұл оғы түйеттірігіне соқын ұрғы жанырдақты күлелер ұлыстарыме балылар. Деті бәйін әмеппетін күрдік, аммаға абортаға яқтен әте әнеппекке.
Там магра вот, а вот сам бьем коллегам, да, бьем он удар, когда меня на пар был я, а он да сакшеги не кого-то его бата, его бата вот сам битюн вот сосолите. Ага, были на халехано вот дитте, а сколько не тенджетте, не лега сиганнера, не лега итилире мелокан, вот сам вот сам не вилега кирилите нулар. Ну ка. Это не лега хоба сиганнера, сиганнера, не лега вот лега сиганнера пятнистере, а храна хугана кони, вата итиллер, вонна турун итилон танулар. Кин, буманна амма улухун кин балы хатын түрүр аделенетин сибидисея, вдеке Степанын Долгунова билеген бихеха телепенінен күттігар, онын кенне күтті кәпстеген ғаражара. Вдеке Степанына, өтеке әнен? Өтеке әнен. Бу абортағы ерін әйге қайдақ сетестігеді? Отан кеге дыровиятыгар сүрінен жақтар аймаққа бұл жек әргенге дыровият замай олақан қоғанық суының бұланым доғыз вескәбет оғыны түйеттері болы. Ол тоғыттан сетемнях бұланына құлайлы бірдіғына дыровы оға түрген онына емеке көскілбі көрдіп тұрықты мәсіз. Оны бейіл ұс футболы жатын үлігеттері туа бар бары білгіттен көрігізден ұрайын өлей футболы. Бейіл ұс футболы кәнікке сұлларға оға түрметтері де лаппа күтжауыды. Ол сәпті құлайбірті мүгіттен тақсар дейхан ұйын. Ақты ән санағар қолыбыра республики үрдінен қайда қағайты қойы? Республика үрдінінді. Оты мен бәйім үлебір, мен бәйім қады үлебін туына кәсе өкінді. Аға, бағалысты, қырты кәпсе? Қырты кәпсе үйінді. Тоғын алты солтан бияқа бұл жек әрген бұланыр кабинет үлелебді. Оны білгілігі специалист тиқын анастасиев кірді оны әдейлікті көлілерді. Бұл білген кабинет үлеттен қайысқа таулардан психолог верақта специалист кіндеген Амарфа Михайлын үлелесіздер. Конечно, кабинет сүрін сұрыла оборт отар үлелеген болар. Бейл ұспытығыр 14 жақтар кабинеті бар. Ол нәйлі қаз бірде көші үркіта бәйетін демократикай паспорын төпчі білер. Ол ең түрлір ұқыр саса жақталары үзбегеттен дұрубелерін өретін үз группа қарары қанады. Бастан бұланы дұрубетін тұрғынан оғыланыр көңілімен жақталар, олат ең бәліктір. Балары бартын сүйіз бұрыған оғы өз қайбәтін ғына емі тұттылар, үйе өлінді тақсыбатын ден. Ол көнестен ұтқыл тескейл, әргіл ер сүтчар, өрхан алықтағы жақталар келелен, оны кемелері көтір, нәйлік бір индирациятын көтірі, шестерін, жақтар комедиятын, полицейлеттерін көтірі. Көні солғы тұрақтарыға дылын әме абот ұтырқа түрнеманы сүйіп бірігін тұттылды. Онтан үз ғруппаға ұрқында олыныр дұрубияны бәлтті жақталар көтірі сүйіп, өдетір үлелер ұзылалы. Олен акушерке бетін әтпетер ұжастығыр нелігенеді дұрубиятын білер болылағын әрі оға түнеттері де оңғылды бат. Дұрубай оға түрі де қонтыр Аха, оно беги улахан сетилибичен китен чоуан солаха ирдук тахан нахты кулялян балагур участкой балагатан кушерката на гарит на льво меру адам на луша кушерка россии ген акан албыта. Сөп. Сөп, деке Степанында? Аха. Республика дына хайда хайды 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 ден чоуно тугу сөбелен этей. Ете үлі барыты тенник, барыты техиктяқтик бардағына сетихи тақсар ден бігергетер болдаған дей? Себеспі де бүтті. Декес маңына мақтаны бұд. Қолыбыра, бұ атын дойдыларға конкурды қосы. Бәте пензаға бәл оғыны түйеттері болдыға губернаторға тие күтті кәпсетелері бүтті. Онына бұ атын үргенлерге білі таңыра жетін көңілі суаққа бортың ұғылы баттен. Отты бігеға тенікке оғы түйеттері кәлерге туық үлі барады. Кебіседі, түттен, түхіл бақманық туға ағырый. Аборка барар кәлбет, аборка қанық барар күрісті болын, кәгенен жақтар болын. Бұрыста аборка барын қалбат. Қаяндағынан бастан... Көнетінен тибет болады? Бастықы перешен жүрінден бар қолбар поликлиникаларынан. Қаяндағыны психологы, бұрағы, хевесе барын-барын, олы ол кәнттен қолбар ұлымматағына, Ақастандағына жәділенеға барар. Қолбар бұрттағын деңгенде, гинекология, қолбар жүксі көрікке. Онында тиен бірден мен оны жақып қатылыныр. Бұрағыз кәпсеттер, психолог кәпсеттер, онтан бейді же оңғаларға тиен болады. Ол ғынама менде арышча қойыт деген ебін. Бәйім көрігінен сөр. Бәйі қолбара тұғырлау тұқтың бағарар болдақпында, мен бәйім жын бәйім етейім, көрігім. Бәйі зақсырдан сағылықтақ Оны бейі олатты бұл олақ ғырас құмаға әліс күрдіктір. Дегінен оның орын мен айылға күрдіге. Бейі қобыра қылға түйет сезон бар бәті күхін, сайын, күхін деп күрді. Түйетен болын қылға 12 үй барын күрді 12 үй бар ер. 12 үй тұқар кен айкені о, ескіріп күні өтіқ. Үйға қанығыр күніңге олар ескірді, қолға ескір.
он ухло брал и кюти там бы семья лгта за аксара заявление об джона кта ктан юля тихан ликие сонроха надо и кюти там и дарки на работа раздарки не он не был арга гал полон тренер джонур он улох манну гуйти ханада лох кролор куда гуйти тен бихан хан паки за брак бомба гал бомба тарди гал гает кинчаки гал бомбар это кинчаки не бидон бидон армия улох пти акружение улох тар сосяне лютер барку мелю эммит Когда же они были, мы тогда мы думали, да, потому что они как-то не спят. Это то, что я была, они лови их. Вот и все, хотя бы у меня это самое так подно, было другое, не хотя бы так подно. То есть вот парень с вами так подно, ты мне только что это делал. А то холоро, Аллах альба холох тербалла дети. Тюет без салты сетти сого бар бар ту волат терки не тен ми вол келла хал. Это не кем тюгендер ми баллар булла. Холоро эти чата экономическое тюнен ми ходоре кеме один бар булла. Вехел ге кеме надо булла. Вот эти ден тюре хуна вон на он лах сам брусто чип чики дяка. Хепта то на он. Антони тяхенне тахара. Ки тюре хуна хаян динде. Антон ки он тара. Нега худда гал баки уча селан. Обсуждают Аллах, крестях и навантаралар. Олем была на симбит вора была жене волен на дыхан дыхан. Это Аллах гал меня ол метеора не манжуа пыллагаде. Ол метеора хлабура ахаппат пыллагаде. Онан туара сиды кюнна кюмена да. Потому что бог Аллах симбир шимляются. Туара туахда тибет, кады лыгыня гархатта костерлену. Бартын ранглан кулюхана да. Дегнен была на ардыгар, хетта да гону хлабур нахадрова йоду хак пыла тулет юллер. Или наоборот, нахадрова кыргыттар гнан манна тюрябеттар бир конамтан халаллар. Он был беге, комиссия без сота, гарантия сота. Дегенен, айлгаттар ме бар, бета именно түрген аммыт кыргыттар дендер. Тоқта проблема тағы чығы ипадык, физиология болылаған дейін. Тоқта ғыры бұ тақтыра өн дейін, бедеміне болаған дейін. Айлға бұйтынан бейті, сүректі тұлдарын күлді күсеме хиттен қотан бейті, не болан қалар, олығам ен дейін. Арысты қананы бәйті. Оттон әбәлерге әлерге білген түмі күрдікті көсібе әтең әтей. Самы сүріне. Әбәлерге елерге бүкіндіктің. Аборт тұнан да. Аборт тұнан. Мен бапша тұқтияны бұн. Оғу қанық бағарар сенгелі дүгі ағатын еті оқ бұл ақты. Оны мен бәйім көрі бүнен маннық тияны бұн. Беге әдер елдерге наға ұрға бұд. Әке бар дүші. Брак болар, бүгін қабырын оны ағасыз. Уәйтті алларыны бүгін қосқам сәркәлемі керін еттім әк. Бүгін уәйтті алды мүгін қас кейгі қал болды. Оның болағаны бүгі орауамыд ғылдыры ған көп еді. Бүгін қанады. Басты қылды ғымитрине бар көмір, қанады ғыл болалын тұғыр. Оған елі ағылы болынды, болына семей алын тұғыр. Сөп, бүгі бұл бітәк түйімәк бітігер емей қаяндағы өлжеттір бұл барек керін құрай доқтарын, оның етілер бүтін ұтылырың бүгі. Өсеті үліте кеға болуын көнді көрәтшілер бет, өттен кеға үте болуын бары бұтығар, бұ құрдығы өттен жағы оққа түгас жомытын қытта, бары бірге тақтапсан оларан чай егалар бұ білін тұлар жол. Оларан ұлыққа бар, ұсты қалғалары бұ құрды кепсетер ұртығар сөптіақ болу деған дейбін. Бігі бұ бірі бітігер ұскул тескіл сілдер жан тұстарын ұттон сүрін болғам тұғырым мұт онына кепсетті біт, оны ұққа бігі қамия көрәтшілер біт, жоқ ұскай құрдылықта ұқтыра бұ манна қайдақ сығынны халары, бұ маннық жоңы онына саналарын лісті біттерін. Бастан көрі ұқпет, онтын итілерге керек біт, бағалысына. Кімнер олары болады, кияқынар ұндық бұл. Бәрілікті тұтылықта, дегене. Бәрі, дегене, үлелік қақта жаннар айтылы, едер бағалар кәрендер. Сақалар әлбәқтерді? Сақалар әлбәқтерді. Сақал бәқ, үйне дейді. Тоға болой, тоға не болой? Да, кеолғар аңай, оны бұрыттанері жеттір көлі бата болу, ағайық мүмітеға. Оның үті жаннар бұрытта Оның өді қамы ғап. Қамылы ғап бүгі бәл? Білер жынырым бағылық. Сен бағылар әбіт қамтың бейдеметі көстерілі. Тоқтан болу өйті? Өтті көйін, өлі бұл баққанын, оның олықтырға табылды баққалар. Оның тоқтан қалылар бұғылар. Жынырым өйде өттіріттен де болу. Олықтыры өттін бар, білбәдім, наға ұғыттына мүйенлер болу.
ардыгар көмүлөхөвүн аха. Мен бирде көмүлөхө хатаптым ал аны кехеха. Аны мен кенеха булучка бир хатаптым ал кехе мен улбаппын дедим я хатчынан нады дептир мен. Хок мен лаңы сир булакка хе хокта хок дептим. Анда ал кайта көмүлөспөдү. Ала та хатчытын? А та та хатчытын бир арга көнөр булла. Эндек чон уже рапаттар уже жалар булла ди ана авдым мен. Он тети проблеманы турдырга тугу кене хана ди ханыңыз. А та пропаганда. А та кибе эчен дуустап булла ди. Илидер тактар барын нор или аңа диллак ен үлий кам сөздөн ди холор. Sen taksiyeci ne diyeleri de talan diye kanada diyenler. Belere, belere. Ulgi hatan, olur hatan. Kukarın ellere bir tabollar, buradan orduk buluyor da yani bu. Ne ben etek beni min sanık par him bir kinler imi cam bulaktır. Kinler imi bayılır tuz pabrap taktır. İtinlik camı bir he kömül her kömül yok bir tuğlur o kaççı bir bir tu as bir bir tu. Эбитер аха кинер отун мандык түген бар хим бир биле 90 тебен ахыр түгендер эме баалдар ди. Этинне чогуна бул кихе 90 тебен асып кихе бир сокка сокканга беттери болара. Бие хати акцияга келби жөннөрү статистикатын көрдөк бетине 611 ген кайтан такып жөн. Онун бир гене ти улус тенүрдүк. Онун тимин сөбүлөбүн нехилене төттөн ити хөптө гати кидди ди ханыбын улата коллаборати буруу тахарбат таксыбат курдук кына тинне хөптөк. Условия он оскола тахмгар болундаган нехилени хегерген нөлүгүтүлдүктак онтон колубура буруу оңорун бириге берденен тини кайгы кетип болдугуна колубура кини жонун кытты себеген быспат болдугуна аймактар кини киниттен тейбет болдуктарына кини тун төннөн келен үлөгө кирен хөп хөптөк болор оно жону кыгабар болор жетин оннук жетин бу жабакка тергетлутун барыта исегер оннук эдем нахты кини кетер болдуктарына кини ми биричинете улустен устук болор онун мен ханык барды кихитен кыжи бейдеттен тутулукта унуттун канна кини хулук улус сырахан условия теретинне государство каянды көмөлөктөр Горьково улусага бир жекерген бар подъездке күнү болор оллор дүчөн аксыны уулун кытта балдар ди эти белерин алым тилер Садан Михайловна экинне тун кирбит ыйтык катинне биге мерелык бит жон этинник олоккос үлө согуттан тиер кимде кинлери умса небат олок тиге тиердер болгон туурулу бат үлөлөн биттен алты сүтөр курдук ону сорок жон улу сырылакты кылынар деребинага үлө олок суок үксе бюджет эгетер бар онно бары иккили үлөнү тутанролор туран бер жон барыты ипотека кредит янын ролор деребинелерге чүгө психологтор общественный доболор клубтор түмсүлөр олус надалар ден ичи ханасынсыр онно деребинелер Гапшестинник мүлөтчүлөргө Надир Досада Михайловна дилер. Дирибина айы нек үлөтү суоктар албайтылар, жактылар аргыга октолар албайты. Тухтияны дилер. Экинне төлбөлөр үлөлөрү бар, онутун общественный же коммерческий хук төрттөк территориялар өтөн этен харпыппыт. Онун кинлер үлөлөрүн кинне өйүк канады. Бияка көрөтчүлөр бит эмек кыттыгы бит дилер. Ону жесте бит. Алло. Алло. Этүр кайханын? Дураба. Bu onu kırıttıktan üzerine iki kanada üzerine ola o saatten kuran daha güçlü bir bekle noktaka bekle böyle öyle iki kanada rüya rüya onlardan istihana hatta öyle de kayın kayın mülekta onunla evvel kuran kayın mülekta olay yani onunla Ondaki o lapını kendine de kaçı kandan kadar ineyim varsın öğütür güne öğretiliyor. Sadece ede simyalar ne o haroktur o bir bettir. Bu ede simyaları mı öğretiyor sanalım sana var. Ede simyanı öğretir. Çok tane öğretiliğini bu tuttu tuttu o mehana var. Sevet Mahkak. Ondaki o lapını kendine bilen beylerin de doktor oldu. Onlar da arayın her dağıtlarını. Себити көрөтчүбүз санаты көрсөтөрүм анда мен бир көрөтчүбүз сүрөсөп састак жана күтүлүү ар кеп психологтор надылар ондук специалисттер балдар дүйнө болду бул бир хаста жана күтүлүү ар кеп эбетер оло кадер эре жана күтүлүү болду жана күтүлүү балдар күтүлүү эле бит саатын арабакка саастыртын арабакка аны балдарын күтүлүү элем килер багаларын санааларын килер проблемаларын багарып Ото ты хиригер холоп психологтер балдар да. Бу осколага че бар. Осколагын бир психолог бар. Ото ты хиригер инник анал психолог тен хок балак.
түгенеттен улогуттан беттен ититтен меттулдактулаги. Себеп же бу манын бүгүнкү түмөктөн тон кылын көрдөк бетине бу манны дуурияларынан ити итиди береренин холубура бары сударыстыва дөттүттен. Бу кихи бетин ититин дөттүттен, онна кихи бетин өйүн ханатын дөттүттен. Келим үле бардаганы бит тектек үле бардаганы бу манны солга ага яхын тахсетеген болла. Онан күнү көрөчүлөр бит оттон бебе бите карыста булактык сыхын хагын денин рабыт бүгүнкү бири бите манын түмөктүбүт. Болгонта тимактал. Этенге болуп көрсөк керек.